Ledze z chternych mieli pomysł, mieli udba, żeby pokazać tu na Nordze, a ty w tamtych czasach wici było karnów jak dzisiaj, które śpiewały i tańcowały jak dzisiaj. No i się udało. Tam wiem z moich gottków z własną Kirkłewską i starszym, i jeszcze innymi starszymi ledami, że był większy jak teraz taki chęć, była większa chęć zrobienia czegoś, nie? Przez tych wiele lat, no ja tu empera lat, chcę może około 10-15, są ledze, które niczeją w tej ta no ta pewno, że je coraz ciężej robić te przezyrci, ale cieszymy się najbardziej, że tu ledze się spotykają i witają się, tak jak bracinowie, jak siostry, jak w dresie. My po prostu rozmyślali, co by zrobić takiego, co by ludzi zainteresowało i co by pokazało bogactwo kultury kaszewskiej. Że ci kaszewi coś potrafią, że coś robią, nie? I się rozwijają. I no, doszli do wniosku, że najlepszy to by było przegląd, pokazanie zespołów, a tej pokazane i haft, i w tym, i śpiew, i muzyka, i tunc, i gotka po kaszewsku. Powstawały te zespoły, Kaszubianki były, Jurci w Krokowie. Wiecie tych zespołów, w Strzelnie był zespół, nie? I starostą to był Artur Jabłoński. I jemu gada, że my by chcieli taki przegląd zrobić. On gada, że to jest dobra myśl, rób to, nie? I przyjeżdżali zespoły tutaj z Chojnic, z Kościerzyny, z Kartus, z Gdyni, nie? Ale to szło to, żeby pokazać prawie te zespoły, jak ci w style, takie była idea, czy idea była, żeby zrobić taki przegląd dla karnych stali? Idea była, żeby pokazać bogactwo kultury kaszewskiej, nie? Taka idea. Najbardziej taki przegląd przemówi do Lecji, nie? Z jednej strony to jest przezyrk, który jakby zakłada miły integracjowy spotkanie ludzi, którzy się znają, którzy śpiewają podobny repertuar, którzy się chcą pokazać na blinie, a z drugiej strony przez to, że jest to jury, że są obsądziwuny tej występy, to jest równak warkłewo rzecz. Także ja bym powiedział pewnie inaczej, że to jest piękno leźność do spotkań, do wymieniania się doświadczeniom rozmaityma, ale to jest też rozegracja, to są miąci, artystyczne miąci. Ich w Łetkątka nie ma tych wielkich, jeszcze za komunę organizowanych, ci słabszych, tamtych rozegracji, gdzie były te tury, wranciwuny, innych, no praktycznie tu jest brusę, na pełni mieście cały czas otrzymują tego swojego międzynarodnego, to tu na Nordze, no nie ma. Płesa wierzchucyna nie ma takiej imprezy, żeby samego płetka karna folklorystyczna. Także wielka chwała organizatorom, a tu z własną Jadwigą Kirkłewską na początku. Karna, jak ci tu występowały, są od Nordy aż po Chojnice. To prawda i to pokazywało, ja ci webim. To i tak po prawdzie nie leno regionalne, to można powiedzieć, że to jest globopolści. Przezyrk regionalnych karnów i nie leno kasiepści, bo to skrajne też często gęsto bałe w karno występowały i oni sobie bardzo cieszyli, że mogli tu przejechać, dla nich to było jedno wydarzenie. Także to jest wydarzenie kulturalne samo w sobie woźne i wortne tego, żeby je pochwalać i te tereny przed tym chłedzele. To jest taka perla. Nie leno Nordę kasiepści całych kasie.
latarnia burzy nasze serca lecimy w ten zór. Tam i Spiewje po Kaszewsku, i Goetka po Kaszewsku, i haftie pokazane, i strój pokazany je w tym, i bunt, nie? No i to i taci medialne, jakie wyrzekla, nie? To była na początku, to była największa impreza regionalna w powiecie puckim, nie? Tylko u nas. Ta atmosfera jest bardzo fajna. Ten myl tutaj jest taki bardzo przyjemny, ledze, atmosfera, fajna to jest po prostu. My przyjeździmy, śpiewamy, tańcujemy i się fajnie bawimy. Rywalizacja to jest dreji plan. Przejeżdżamy co roku tu do Wierzchłycyna. Na początku było wiele zespołów. Było nieraz 20 zespołów. Staramy się być w jedno w Wierzchłycynie. A czemu? No temu, bo tu jest fajnie. Tu jest wesoło, tu jest okazja spotkać się z innymi zespołami, a pogadać. A tym bardziej, że jak my jeździmy, to są w jedno zespole tacy z Kaszebów dolnych, takich dalszych, a my jesteśmy jedyny zespół od Młeża, z Wielkiej Wsi od Młeża i chcemy to śpiewać o naszej pięknej kaszebskiej ziemi, o naszym Młeżu, o tym, co je nama bleszczy, sercu naszym. Wielki Młeże ledwo ziemi, łeb odylku bystro zibie, jedna fala drego płyni, ale nigdy so nie zindą. Prawie jego emocje w tym, że on przez lata sobie wyrobił. Ta formula została wyrobiona, wypracowana przez te lata, bo coś co rok tam było rozmaite wnioski, uwodzi i organizatorzy to dopracowywali. Także myślę, że jest taka formula, która no bardziej pasuje do tego przezyrku prawie. Jakieś rady na przyjemność, zrządze na to, co się zajęło, Kasiebić nas o tej zmieniło. Meter jest mały krok wyrównanie, że tak powiem, jednego języka, stworzenie jednego języka, bo to cały się są jeszcze rozmaite karna. Myślę, że wort byłoby w jakiś sposób przecygnąć te karna z krowi gołego. Mnie to pewnie jastarni feleje, w ilu, w całości jastarni. Oni tu biwele, małe te karna. I może to w jakiś sposób płacko całe do tego, żeby te karna się zaczęły tworzyć. Ale myślę, że od strony organizacji to, co można było zrobić, to zostało zrobione. Ten przezyrk so dopasowywał do tego, co się dzieje w kulturze kasiepskiej łeglowej. I też do tego, co się dzieje z karnami folklorystycznymi. Bo one są pomalinku robią warkłewy profesjonalne. To są ledzy, co mało po szkołach muzycznych. To nie są, jak powiem, łederwuny, łedpłega, amatorzy, którzy tam dmuchną w klarneta, czy szarpną co na libelskich szepcach, to jeszcze łindze, ale na szepicach czy na akordionie, to są ledzy, które znają nutę prosto. I temu ta muzyka jest coraz to bardziej warkłewo. I co ciekawe, dla mnie też, jak no tego ten tworzy, cigo są płynowy do koza kasiepści. I to jest dobry. Kaszepści jeziora, kaszepści las, kaszeby łełają nas. No i ja myślę, że on trwał dali do tych 30 roku medącym na pewno. Choć malo ledzy je teraz w zrzeszeniu, ale to sobie myślę. Gdając o przezyrku karnów folklorystycznych we Wierzchłycynie, nie możemy też zabrać jeszcze jednej rozegracje, jaka powsta na Jełespłedlim. To przezyrk karnów decnych, Burczybas, jaci równak dzise nie jest uorganizowany. Najpierw to były wszeci i zespoły dziecięce i zespoły dla dorosłych raza, nie? Były raza, nie? Te dzieci gadali, no, jak my możemy być porównani do tych dorosłych, nie? W tej Komisji Kultury w Gdańsku przy zarządzie głównym była ta Regina Szczupaczyńska. Ona gada, wiesz co, Jadzia, by mogła zrobić
taci dziecięcy. I my to rozdzielili. Do dzieci osobno i bardzo fajny przegląd był ten dziecięcy. Nie? Tu też przyjeżdżali i z Kartys, i z Kościerzyny Bele, i z Chojnic Bele, tu ze Strzelna. Tak tu z naszych stron też byli. Nie? No i nawet z Bani na Bele. Nie?